Stjörnuhrap er þegar við sjáum og það virðist vera stjarna sem svona færist á himninu virðist vera hrapa niður. Það sem þetta í raun og veru eru loftsteinar sem að brenna upp í lofthjúknum. Þeir eru komnir mjög nálægt okkur þess að sjáum við á hreyfast mikið tiltölulega hratt. Og þeir brenna upp í lofthjúknum við það rekast á lofthjúknum þess að gefa þér frá sér þetta ljós og sjáum við á ekkert ósvipað og stjörnur. Stundum sjáum við gervihnetti sem að virðast vera eins og stjörnurhrap en eru ekki að fara neitt. Þeir eru bara að hreyfast, sumir þeir að hreyfast í kringum jörðina, aðrir eru nokkurn veginn hreyfast á svipaðum sama hraða og jörðin, þannig að þeir virðast ekki hreyfast frá okkur séð þú þeir hreyfist bara jafn hratt og við.